呢條片我哋會揀2025至2026年度啦 SLCSS S5 Final Exam Paper 2嘅第21題，咁啊關於咧 Property of Circle 嘅題目。而家俾咗你 ABC 係一個 straight line 啦 ，A boy 等於 boy dot， 咁即係咧三角形 A boy dot 咧係一個 isosceles triangle， 然後3個 arc C dot 等於翻2個 arc boy C， 咁我哋睇一褪位，即係 arc C dot 除翻 arc boy C 咧就係2:3嚟嘅。咁即係呢度2，呢度3啦，然後俾個 theta 你，問你 angle CA dot 係幾多？我哋叻佢做 x， 咁即係 A dot boy 都係 x， 因為 base angle isosceles triangle。咁然後咧再打翻入去咯喎 ，angle C boy dot 咧就會係2x， 因為呢個係一個 exterior angle of triangle。2x 就對 arc 係2啦，所以 boy C 咧就會對翻住。angle boy dot C 咧就會係3個 x 啦，咁所以我哋計到咧就係 angle C dot 係幾多咧咁樣樣，咁即係問你 x 係幾多啊？咁所以5個 x 加 theta 咧就會等於翻180度，因為我哋睇緊入邊呢個三角形，5個 x 加 theta 就係180度，咁所以咧 x 就會等於翻咧呢個叫做36減 theta over 5啦，答案咧就會係 A 啦。